Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono bangkitake sapa ingsun Allah ai kama ba'athnahum ing ashabul kahfi asarna mongko ngetokake sapa ingsun Allah mertelakake ay atla'na mertelakake sapa ingsun Allah alaihim ing atase kaum yaiku penduduk Efesus nah, penduduk kota qaumihim tegese kaume ashabul kahfi wal mukminin lan wong mukmin ngetokake tegese ngetokake peristiwane ashabul kahfi kuwi bahwa ana wong dening Gusti Allah digawe sare nganti 300 tahun banjur ngelilir meneh. Keajaiban itu diperlihatkan oleh Allah kepada penduduk Efesus, kepada orang-orang yang beriman pada waktu itu, liya'lamu supaya padha ngerteni sapa qaumuhum anna wa'dallahi ing stune janjine Gusti Allah, janji bil ba'si kelawan bangkitake iku hakun bener. Keajaiban ashabul kahfi diperlihatkan oleh Allah kepada penduduk kota dan kepada orang-orang mukmin, dijadikan masyhur. Dijadikan masyhur ini begitu masyhurnya sehingga 100 tahun kemudian masih menjadi buah bibir karena masyhur. Mergo masyhur. Nek orang masyhur ndak akan ada orang menanyakan tentang kisah ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekitar 100 hampir 200 tahun kemudian. Hampir 200 tahun kemudian orang-orang masih menanyakan tentang ini kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saking masyhurnya. Nek ora masyhur ora mungkin. Kaya kowe ora ana wong takok mbiyen sing ngising ning kene sapa ya? Enggak ana. Ora masyhur soalé. Ya. Tapi biyen niku peristiwa Ki Abdul Wahhab Hasbullah gawe komite Hijaz banjur berangkat ning Saudi nemoni Raja Abdul Aziz iku mbiyen wong pira cacahe komite Hijaz iku sapa wae ning kono ngomong apa karo Raja Abdul Aziz dadi pitakon nang saiki mergo masyhur 100 tahun kemudian ini 100 tahun karek wis 100 tahun saiki 100 tahun sudahnya orang masih memperbincangkan karena masyhur. Ini keajaiban besar peristiwa Ashabul Kahfi ini sehingga hampir 200 tahun kemudian orang masih memperbincangkannya. Allah sengaja menjadikannya masyhur, memperlihatkannya kepada semua orang supaya apa? Supaya orang jadi mendapatkan bukti bahwa hari kebangkitan itu benar akan terjadi nantinya. Bahwa janji Allah bahwa nanti akan ada hari kebangkitan itu benar, memang akan sungguh-sungguh terjadi hari kebangkitan nanti. Dengan dalil keajaiban Ashabul Kahfi itu. Sehingga orang bisa berpikir dengan satu logika, yaitu logika yang bagaimana bitoriqi annal qadira kelawan dalan oleh nuduhake bahwa wa'dullahi haq iku bitoriqi annal qadira kelawan dalan setuhune zat kang kuwasa ala inamatihim mengatasi gawe sare Ashabul Kahfi al muddata yang dalam mongso at-tawilata kang suwe 300 tahun
wa iqaihim lan wa ibqaihim ya wa ibqaihim lan gawe langgeng kuwasa ing atase gawe langgeng zat kang kuwasa ing atase gawe langgeng ing Ashabul Kahfi sare ora ngantek do kapundhut ora do gerah ora kok terus do kuru-kuru mergo 300 tahun ora dahar ora ngunjuk turu terus. Wong 300 tahun ora mangan ora ngombe mesti nek wis dadi kuru arek balung karo kulit ora. Ya tetep biasa digawe langgeng dening Gusti Allah. Ala halihim mengatasi keadaane Ashabul Kahfi, tingkai Ashabul Kahfi bila gidain kelawan tanpa dahar. Setune zat kang kuwasa gawe ngono iku qadirun kuwasa ala ihya'il mauta ing atase gawe nguripake wong-wong sing wis mati, pira-pira wong mati. Nek Gusti Allah iku kuwasa ndadekake Ashabul Kahfi sare 300 tahun dan tetap dalam keadaan segar bugar walaupun tanpa makan dan minum pada waktu yang demikian lama, pasti Allah ya, zat yang berkuasa menciptakan keajaiban pada Ashabul Kahfi itu pasti juga berkuasa membangkitkan orang-orang yang sudah mati. Wa anna sa'ata lan supaya padha ngerti sapa kaum ing setuhune kiamat iku la raiba ora ana keraguan, tegese la syakka. Ora ana keraguan iku maujud fiha ing dalem saah yatanazauna iku apa jenenge maf'ul fih, jumlahe yatanazauna iku maf'ul fih. Maf'ul fih iku dzaraf zaman dalam hal ini. Ngamile apa? Ngamile ya asarna. Dadi nggawe mertelakake sapa ingsun Allah izyatanazauna ing dalem nalikane padha oyo-oyoan, padha berselisih, saling berebut, padha saling berebut. Tanazu' padha saling berebut sapa kaum ai al-mu'minuna wong kang padha iman wal kafiru lan wong wal kufaru lan wong kafir wal kufaru lan wong kafir. Artinya saling berdebat di antara mereka ya tanazauna bainahum ing dalam antarane kaum memperdebatkan apa amrohum ing urusane Ashabul Kahfi. Urusane Ashabul Kahfi ku apa? Yaiku amrul fityati urusane para pemuda Ashabul Kahfi mau fil binai ing dalem bangun haulahum ing dalem sekitare Ashabul Kahfi, tegese sekitare gua sing dienggo sare para Ashabul Kahfi mau. Orang-orang mukmin dan orang-orang kafir pada waktu itu kemudian saling berdebat, berselisih. Kita mau apakan nih? Ya, apa kita akan membangun masjid? Apa kita akan mendirikan tugu peringatan? Atau kita bikin apa ini? Saling berdebat di antara orang-orang mukmin dan orang-orang kafir pada waktu itu. Faqalu mongko ngucap
sapa kufar ay al kufaru wong kafir ya. Ubnu padha bangun sira kabeh alaihi mengatasi ashabul kahfi ay haulahum utawa ala zikrihim membangun di sekitar tempat ashabul kahfi atau membangun untuk memperingati ashabul kahfi bunyanan ing bangunan tujuannya apa yasturuhum kang nutupi apa bangunan hum ing ashabul kahfi ya. Wong kafir iki karepe malah mendirikan bangunan di depan gua itu sehingga gua ini tidak kelihatan supaya tidak ditemukan orang guanya. Kita tutup saja gua ini, kita bangun bangunan di depannya untuk menutupi gua ini ya, sehingga orang tidak bisa mengganggu. Alasannya ngono mungkin. Kemungkinan karena ini orang-orang kafir, kemungkinan mereka justru ingin menutupi bukti nyata dari keajaiban Ashabul Kahfi yaitu guanya itu. Rabbuhum utawi pangerane Ashabul Kahfi ku a'lamu luweh ngudanani sapa pangerane oleh ngudanani bihim kelawan Ashabul Kahfi. Tegese biarlah hanya Allah yang tahu tentang hal ini. Biarlah hanya Tuhan mereka yang mengetahui soal keajaiban ini. Mungkin waktu itu diperdebatkan ini benar-benar nyata orang tidur 300 tahun beneran apa enggak? Jangan-jangan ini cuma huwak. Supaya ini kemudian tidak menjadi tempat yang diagung-agungkan padahal mungkin cuma huwak, ini tutup saja ini supaya orang tidak usah ke sini. Karena tidak tahu keadaan mereka yang sebenarnya kecuali Tuhan mereka. Ono gunemane wong-wong kafir. Ya, tapi telah terjadi perubahan di antara penduduk kota itu sehingga penduduk kota yang tadinya kafir itu sudah mayoritas penduduknya sudah beriman. Sudah iman. Kalau dulu Ashabul Kahfi itu lari dari Dekianus atau Decius, dikejar-kejar oleh Decius, penguasa Efesus yang kafir, karena tidak dipaksa murtad, sehingga lari sembunyi. 300 tahun kemudian penguasa daerah itu sudah berganti, sudah bukan Decius lagi. Wakila penguasa Efesus 300 tahun sesudah itu Theodosius. Theodosius ini mukmin dan penduduk Efesus sebagian besar sudah beriman. Sehingga mereka menjadi mayoritas. Maka kala ngucap sapa alladzina wong-wong golabu kang padha nglindih sapa alladzina ala amrihim ing atase urusane Ashabul Kahfi ya. Amril fityati urusane para pemuda Ashabul Kahfi wa hum hale utawi alladzina golabu iku al mukminuna wong kang padha iman. Golabu artinya ngelinde tegesnya apa mayoritas ya. Jadi pada zaman di dalam kekaisaran Romawi itu ada masa yang panjang di mana sistem politik yang berlaku adalah demokrasi. Jadi penguasa itu tidak punya kekuasaan wewenang mutlak untuk memutuskan sesuatu, tapi ada proses demokrasi.
Itu tradisi Romawi yang pernah kukuh selama berabad-abad. Maka masalah Ashabul Kahfi ini rupanya kemudian dimusyawarahkan di antara penduduk Efesus ini secara kurang lebih demokratis. Ada yang usul untuk mendirikan sesuatu untuk menutupi gua Ashabul Kahfi itu. Mereka ini orang-orang kafir. Tapi orang-orang beriman yang mayoritas alladzina ghalabu, yang mayoritas mereka berpendapat lain. Apa kata mereka? Qala lanattakhizanna, yakti bakal ngalap temen kita, tegese bangun kita alaihi mengatasi Ashabul Kahfi, aya haulahum, sekitar Ashabul Kahfi, yaitu sekitar guane Ashabul Kahfi, bangun masjidan ing masjid. Yusalla kang den nggo salat apa fihi masjid. Wong mukmin berapa tahun gak ngono ya, mari kita bangun tempat ibadah aja di sini. Kita bangun tempat ibadah. Karena mereka ini adalah masa sebelum Islam, jadi ini umat yang beriman kepada Nabi Isa alaihissalam. Maksudnya ya gereja mungkin, tempat ibadah Nasrani. Wa fu'ila lan den gawe apa dalika mengkono-mengkono bangun masjid ala babin ing atase sawijining lawang bil kahfi kelawan gua. Jadi di dekat salah satu pintu gua itu kemudian dibangun masjid, dibangun tempat ibadah. Ya nek ndelok keadaane sing ning gone cedhak aman niku sing aku tau rono iku. Sebetulnya pada waktu itu aku ya rada pamang asline iku. Apakah betul gua yang di dekat aman itu adalah gua Ashabul Kahfi? Ya. Karena di dalam gua itu ono sarkofagus. Jadi ada peti-peti dari batu yang dulu itu digunakan untuk meletakkan mayat orang yang sudah mati. Oh, jangan-jangan gua itu sebetulnya adalah tempat gua yang di dekat aman itu, jangan-jangan gua yang memang dibuat khusus, sengaja dibuat untuk pemakaman, jangan-jangan. Jangan-jangan, walaupun letak dan konstruksinya memang bisa membangkitkan imajinasi tentang guanya Ashabul Kahfi. Nah, tapi sing ning cedhak Efesus iku sing ning gone Tarsus, gua yang ada di Tarsus dekat Efesus, iku aku durung tau weruh rono. Kapan-kapan perlu digoleki. Nek ana sing nukokno karcise pesawat. Mergo aku suwe rada sirikan lunga numpak kapal mabur bayar dhewe iku sirikan aku ora dibayari. Ya. Jadi kemudian yang menang suara mayoritas mengatakan bahwa di dekat gua Ashabul Kahfi itu dibangun tempat ibadah. Ya. Bangun tempat untuk ibadah, masjid. Wong Islam ngarani ya masjid tempat ibadah, masjid salat. Naam saya quluna wallahu a'lam bishawab.